Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Даша Шархунаев. Тиигээд мүнөөдэр Мухар-Шэбэрэй аймагай ветерануудай зүблэлэй түрүүлэгшэ Зоригто Даржаевич Цыбикжапов айлшаар ерэһэн байна. Сайн байна, Зоригто Даржаевич. Сайн байна, Даша. Тиигээд мүнөө нэн түрүүн ветерануудай зүблэлэй ажал тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа манда. Манай Мухар-Шэбэрэй ветерануудай организаци гэхэдэ 16 первичный организацитайбди. Поселени бүхэндэ 16 поселенитэйбди. Тиигээд 16 поселени бүхэндэмнай ветерануудай организаци бии. Бүхыдөө тоохо болбол 2000 үлүүтэй манай ветерануудай организациин гэшүүд байна. Мүнөө энэ сагта манай ветерануудай, аймагай соведэй ветерануудай ажал эгээ түрүүн байна. Манай хүбүүдтэ, манай нютагай хүбүүдтэ, манай Буряад Уласай хүбүүдтэ, вообще Россиин хүбүүдтэ, сэрэгшэдтэ туһалха гэжэ эгээл түрүүн тэрэмнай һанамжамнай байна, ажалмнай байна. Манай районһоо гэхэдэ 2022 онһоо эхилээд мүнөө болотор тоохо болбол 700 гаран хүнүүд тиишээ специальна военна операцида дайлахаяа ошоо. Тэдээн сооһоо хэды хүбүүд тэндэ наһа бараа, шархатуулаа. Тиибэшье манай хүбүүд гээд уулзахада, энэ шархатуулаад, бэеэ аргалуулхаа ерэхэдэ, дуугархада, бидэл диилэхэбди гэжэ хэлэдэг даа. Диилэхэ тиимэ эрмэлзэлтэй байна. Нэгэниинь шье гээд дуугархада, даа, тиимэ шэг даа, мэдэхэгүй гэжэ хэлэхэгүй, бидэл диилэхэбди гэжэ хэлэнэ. Бидэ ямар хайшан гээд туһаладагбди гэхэдэ, поселени бүхэ мүнгэ суглуулдаг юм. Манай хүбүүд сэрэгшэд тэндэһээ али үгы телефоноор хонходохо, али үгы һаа бидэн мессенджерээр бэшэхэ. Тэрэ хэрэгтэй, энэ хэрэгтэй. Гэхэдэ бидэ арга шадабаараа мүнгэ абажа, суглуулжа. Эндэ Мухар-Шэбэртэ, Бурятида абаад, али үгы һаа тиишэнь мүнгэ эльгээд, хүбүүд өөһэдынгөө хэрэгтэй юумэ абадаг юм. Манай районһоо нилээн олон машина, мотоцикл, элдэбын хэрэгтэй юумэнүүд бидэ тиишээ эльгээнхэй, ходол ябуулжа байна. Һүүлшын энэ урдын жэлдэ УАЗ-452 «Буханка» гэжэ хэлэдэг, тэрэниие дүүрэн хээд лэ, тэрээн соонь хамаг хэрэгтэй юумэнүүдые, эдеэ хоолһоо эхилээд лэ, антидрон, булаад, тиимэ мэтэ юумэнүүдые бидэ эльгээдэгбди. Тэрэнһээ гадна манай ветеранууд Таганрог, Мариуполь гаража, волонтёрско хэрэгээр ябадаг юм. Манай Хонхобо поселениин ветерануудай түрүүлэгшэ Архипова Екатерина Трифоновна гээшэ Таганрог хоёр дахин ошоод ерээ. Хоёр-хоёр неделя тэндэ байжа, манай хүбүүдтэ, ерэһэн хүбүүдтэ эдеэ хоол бэлдэхэ, хубсаһа хунарынь абажа үгэхэ. Тиижэ хүндэгшэг баһа ажал гэжэ хөөрэнэ, шархатуулһанхайшье хүбүүд ерэдэг, тиигээд тэрэнэй гадна госпиталь юумэнүүдээр ябадаг. Екатерина Трифоновна һүүлшын уулзахада хөөрөөһэн ерээд, заримдаа тэрэ шархатуулһанхай хүбүүдые хараад, ехэл, ехэл хадаа хайрладаг гэжэ. Тиигээд манай администрациин хоёр хүн энэ ноябрь соо Таганрог ошожо, тоже волонтёроор хүдэлөөд ерээ. Энэ общий отделымнай дарга, тиихэдэнь манай нэгэ поселениин глава. Үшөө юумэ гэхэдэ, бидэ жэл бүхэн хабартаа манай ветерануудай спартакиада үнгэргэдэгбди. 16 команда ерэдэг, тиигээд ехэл манай ветеранууд бэлдэжэ, бэеэ һорижо тэрэнэйнгээ урда. Ехэ тиимэ һайн мероприятие үнгэрдэг юм. Энэ жэлдэ, 26 ондо тоже баһа нэгэ март, апрель соо тэрэниие үнгэргэхэбди. Тиигээд жэл, тиигээд ветерануудай энэ манай уласай спартакиада болодог. 2 жэл соо нэгэ дахин, тэрээндэ заабол бидэ хабаадалсадагбди, яһала тэндэ һайн выступалдагбди. Тиигээд бидэ манай ветерануудай, нүгөө, ородоор хэлэхэдэ, досуг гээшэнь тоже хайшан гээд һайнаар, нүгөө, гэртээ мүн һуунгүй, хүн зон ябажа, ниитын ажал хэжэ ябахын түлөө. Бидэ 2 һара соо нэгэ дахин ветерануудайнгаа рабочий совещание гээшэбди. Тэндэ ямар шухала хэрэгтэй асуудалнууд байна, хайшан гэжэ тэрэнээ шиидхэхэбди. Түрүүн болоһон суглаанда ямар асуудал гараа, хайшан гэжэ тэрэнээ шиидхэхэбди гэжэ тэрэнээ хуу хэлсэдэгбди. Тэрэнэй гадна жэл соо бидэ дүрбэ-таба дахин ветерануудаа суглуулаад лэ, амархын газараар ябадагбди. Энэ жэлдэ хэлэхэ баһа, энэ Щучье озеро манайхин гараһан, этнографический музей, театр гараһан, тиихэдэнь тэрэ Бэшүүрэй аймагай нарин заганай аршаан ошоһон, тиихэдэнь тэрэ Асагадай этнокомплекс «Степной кочевник» гэжэ хэлэнэ гүбди. Тиишээ шэн ябадаг. Тиигээд энэ декабрь һарада бидэ Ивалгын дасан гараха һанаатайбди. Тоже экскурси, манай заримшуул ябаашьегүй байдаг гүбди. Тиимэ ажал бидэ хэдэг лэ. Тиигээд лэ суг энэ районной администрацитай, поселениин администрацитай сугтаа гээд энэ ажал ябуулдаг лэ даа. Тиигээд манай ветеранууд яһала хүндэтэй гэхэдэ, манай районой хүндэлэлэй доска почёта гэнэ, тэндэ манай гурбан председатель совета ветеранов поселениин тэндэ орууланхай байна. Энэмнай харахада, яһала манай ветерануудай ажал хүндэтэй, сэгнэнэ даа. Тиимэл даа. Тиигээд үшөө ямар ажал хэдэгбди гэхэдэ, но манай ветеранууд ба арга шадалаараа лэ баһа энэ хүдөө ажахыда хабаадалсадаг. Тиихэдэнь Түгнын разрездэ баһа хүдэлдэг, жолоошоноор, комбайнёр юумэнүүдээр. Тиигээд энэ жэлдэ манай райондомнай гангасуур болоо. Хэлэхэ болоо, энэ центнерһээ энэ зерновой культурануудые арай гэжэ 8 центнер гектарһаа болохогүй абаабди. А тэрэнэй урда бидэтнай сохом 15-20 центнер абадаг байгаабди. Но бэшэ показательнуудаараа хартаабха, овощи юумэнүүдээр яһала нүгөө уһалдаг хадаа бараг абаалди даа. Тиихэдэнь Сагаан Нуурай разрез байна, нүүрһэ бэлдэдэг. Тэрэмнай манай Росси гүрэн соо эгээ түрүүшын нүүрһэ бэлдэдэг үйлэдбэр байна. Энэ жэлдэ яһала урагшатайханаар ябана. Манай районой бюджедтэ нилээн ехэ налог оруулдаг даа. Тиимэл даа. Тиигээд энэ ветерануудай зүблэлэй ажалтнай ямар бэрхэшээлнүүдтэй дайралдадаг гээшэбта? Ямар хүндэ юумэнүүдтэй? Тиимэ бэрхэшээл, хүндэшье юумэ дайралдадаггүй даа, юундэб гэхэдэ, бидэтнай нүгөө арга шадалаараа лэ тэрэ ажалаа ябуулнабди. Тиигээд би тэрэ түрүүн хэлээ гүб даа, ведь администрацитаяа сугтаа суг хүдэлдэгбди. Тэрэмнай манда яһала туһалдаг. Ямар аргаар, юугээр туһалдаг гээшэб администрацитнай? Вот би 21 ондо энэ совет ветерануудай түрүүлэгшэ болоо. Тиихэдэ манай бюджет байгаа юм 250 мянга, жэлэй бюджет. А вот энэ ерэхэ жэл, энэ 25 ондо, саашаа 28 болотор бюджедэмнай уже 480 мянган солхооб болоно. Хоёр дахин ехэ болоо. Тэрэ мүнгөөрөө бидэ ямар ажал хэдэгбди гэхэдэ, ветерануудайнгаа досуг гэжэ хэлэнэбди. Тиихэдэнь элдэбын спортивна мероприятие. Тиихэдэнь туһа хүргэдэгбди. Энэ октябриин 1-дэ наһатай хүнүүдэй һайндэр болодогбди. Тэрээндэ 300 мянга солхооб тэрээндэ эльгээдэгбди. Тиигээд үшөө манай район соо ветерануудта, манай районойнгоо газетэ, тиихэдэнь «Буряад үнэн» гэжэ газетын подписка хэдэгбди. Энэ жэлдэ үшөө тэрэ бидэ тэрэ манай СВО-до хабаадалсадаг, воевалдаг хүбүүдтэ үшөө 30 мянганай солхооб бидэ эндэһээ, манай бюджедһээ ябуулаа һэмди. Ямар хэрэгтэй гэхэдэ, манай волонтёрнуудай ябахадань тэдэнтэ тоже мүнгэнэй туһаламжа. Тиигээд мүнөө энэ сэрэгэй тусхай ябуулгада ябаһан хүбүүдтэ ямар тон ехээр, ямар юумэн тон хэрэгтэй гээшэб? Тон хэрэгтэй гэхэдэл, именно юун, сэрэгэй прибор юумэнүүд хэрэгтэй даа, тэрэ антидрон гэнэбди. Тиихэдэнь тэрэ антидроновый хүнжэл. Тиихэдэнь элдэбын тэрэ түргэн ябадаг машинанууд, вездеход гээшэ гү, мотоцикл, Энэ ноябрь һара соо бидэ манай районһоо хоёр мотоцикл ябуулаабди. Юундэб гэхэдэ, хүбүүд ерэхэдээ һөөрдэг бидэ мотоциклаар бидэтнай заданишье гарадагбди, тиигээд шархатуулһан хүбүүдые мотоциклда һуугаад ябадаг. Юундэб гэхэдэ, тэрэтнай хурдан, тиигээд тэрэниитнай дрон юумэ тудха гээшэнь, то хурдан ябахадаа тэрэ дронһоо гээд хоргодохо болоно даа. Тиихэдэнь, но, мүнөө сагта вот энэ маскировочная сеть гэнэбди, тэрэмнай ехэ мүнөө хүбүүд һурадаг болонхой. Манай энэ район соо нилээн олон тэрэ маскировочная сеть гээшэ манайхин бэлдэдэг. Тиихэдэнь тэрэ блиндажный свечи, хүйтэн болобо гээшэ гүб даа. Блиндажный свеча гээшэ тоже ехэ манайхин бэлдэдэг. Үшөө юун бэ хэрэгтэй гэхэдэ, тэрэ Украинын дрон буужа унагааха гэхэдэ, энэ дробовой буу эгээ хэрэгтэй байна. Энэ манай Калиновкын гулваа Иванов Жаргалан Дамбиевич энэ үнгэрһэн недельдэ өөрынгөө тэрэ таба һүрдэг дробовой буу тиишэнь ябуулаа. Но бэшэ юумэн хэрэгтэй бэ гэхэдэ, жаахан экскаваторһаа эхилээд юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ РСЗО «Град» гэнэбди, но, «Катюша». Тэрэ установкатнай капонир соо байха ёһотой. Тиигээд гараараа тэрэниие малтаха гээшэтнай, «Град» гээшэтнай нэгэ дабхар гэрэй үндэр тиимэ байна гүб даа. Гараараа тэрэниие малтаха гээшэтнай баһа хүндэшэг. Тиигээд бидэ тэрэ нэгэ жаахан экскаватор тоже мүнгэ суглуулжа байнабди. Но хүбүүдшье өөрөө тоже өөһэдынгөө мүнгэ оруулхабди гэнэ. Миин нөөхи улаан гартай һуунагүй хүбүүд. Тоже бага сага мүнгэ алта абана гүб даа һара бүхэндэ. Хүбүүд тиигээд тоже нэмэлсэхэб, тиигээд абая гэжэ. Вообще, иигээд хаража байхада, олон юумэ хэрэгтэй лэ даа. Манай хүбүүдтэ. Хүйтэн нойтон болобо, эм юумэ хэрэгтэй болоно, ханяада хабшан болоно гүб даа. Тиимэл даа. Тиигээд ерэхэ 2026 ондо ямар бэелүүлхэ түсэбүүдтэй гээшэбта? Бидэ ямар түсэбтэйбди гэхэдэ, но, эгээ түрүүн, но, манай сэрэгэй тусхай операци хүбүүдтэ байна, эгээ түрүүн тэрэмнай. Юундэб гэхэдэ, ганса тиишэнь медикамент энэ тэрэ юумэ ябуулдаггүйбди, шархатуулаад ерэһэн хүбүүдтэ бидэ туһа хүргэдэгбди. Хайшан гээд гэхэдэ, но, манай хүдөөгэй хүбүүд баһа тиимэ, зарим хүнһөө түбэгшээхэ бариха, тиихэдэнь би жэшээнь, энэ госпитальнууд манай уластамнай хоёр томо госпиталь байна гүб даа. Боевой улицада Улаан-Үдэ хотодо, тиихэдэнь Сосновый бор гэжэ гарнизондо тоже томо госпиталь бии юм. Тэрээр хүбүүдээ тоже баһа доктор юумэнүүдтэнь орожо, һайнаар харыт даа. Ямар арга юумэ байнаб, хайшан гээд энэ хүбүүдые эмшэлхэб. Баһа иигээд баруун тээ байһан хүбүүд, баруун тээхи госпитальда ороходонь баһа тиишээ бидэ хабаадалсадагбди. Госпиталиин ноёндо хонходожо, али үгы эсэгэ командирнуудтань хонходожо, харыт даа, туһалыт даа гэжэ. Эгээ түрүүн энэ 26 ондо энэ сэрэгэй тусхай операцида хабаадалсаһан хүбүүдые тэдэнтэй туһалха. Бэшэ юумэн бидэ эндэ ара талада байһан хүнүүд бидэ яашаха юмбибди даа. Харин энэ жэлтнай яажа үнгэрөө гээшэб? Энэ жэлмнай һайн үнгэрөө. Бидэ хамаг тэрэ табиһан түсэбүүдээ энэ ветерануудай совет хуу дүүргээл даа. Энэ һүүлшын энэ декабрь һара соо тэрэ Ивалгын дасан гаража ерэхэб, тиигээд сэрэгэй тусхай операцида хабаадалсаһан хүбүүдтэ захиһан юумэн 90 процентынь бидэ дүүргээл даа. Тэрэ эгээ шухала хэрэгтэй хэрэг байна гээшэ гүб даа. Бэшэ шэштэ, но, 26 ондо ээлжээтэ спартакиада үнгэргэхэбди. Тиигээд энэ Зумбалдаг Сурхарбаанда хабаадалсахабди. Намар тэрэ «Норма ГТО» гэжэ бии болохо, тэрээндэ хабаадалсахабди. Тиигээд үдэр бүхэн ажалаа ябуулха гүбди даа. Тиимэшье нэгэ аймшагтай томо түсэбүүд байхагүй. Но урдаа байһан түсэбүүдые энэ 26 онойнгоо дүүргэхэл даа. Тиигээд, Зоригто Дажаевич, энэ ветерануудай зүблэлэй ажалай талаар хабаадаһанһаа бэшэ ямар юумэ Мухар-Шэбэрэй аймагта ябуулжа байдаг юмта? Ну, манай ветеранууд хэдэн комиссиин гэшүүнүүд. Вот, тэрэ комиссия по делам несовершеннолетних гэжэ хэлэнэбди. Тиихэдэнь административна комиссия тэрэ байха, тэрэмнай энэ манай аймагай захиргаанда тиимэ хоёр комисси. Тэндэ би тоже хоёр комиссиин гэшүүнби. Тэрэтнай юундэб гэхэдэ, энэ һургуулиин үхибүүдые залуушуулые һайнаар хүмүүжүүлхэ, һайнаар, ну, элдэбын нэгэ хуули хазагайрангүй ябаха. Тиимэ профилактическа ажал гэжэ хэлэе даа. Манай ветеранууд тэрээндэ хабаадалсадаг. Тиигээд, ну, совет, женсовет гэжэ байдаг ха. Ну, бүхы 16 администрацида, ну, тиимэ юумэ үгы, но хоёр нэгэндэмнай бии, тэрээндэ манай ветеранууд хабаадалсадаг. Тиигээд энэ май 9 болоходонь манай һэн одоол эгээ түрүүн тэндэ хабаадалсадаг юм ааб даа. Энэ агууехэ 80 жэл ойдо манай ветеранууд бэ, һайн дуратай ехэ хабаадалсаа. Юундэб гэхэдэ, ветерануудаа, ну, дайнда хабаадалсаһан, дайнда ябаһан, буудалсаһан яаһан хүнүүдэмнай бурхандаа ябанхай, но һүүлшын ветеранууд бидэ энэ 22 февраль соо мартахагүй һэмди. Но ара талын ветеранууд үлэнхэй юм ааб даа, тэдэмнай баһал үндэр наһатай болонхойнууд, хуу 90 дээдэ үлэнхэй, 90 гаранхай. Би энэ урдын жэлдэ Хүсөөтэ нютаг ошожо, ара талын ветеран Цыренова Балдамын эшэ 90 наһанайнь ойн баяртай амаршалаа һэмди. Тиигээд Мухар-Шэбэрэй аймагта хэдэн ветеранууд байна гээшэб? Ну, бултыень тоохо болоо һаа, ну, зургаад 60 примерно болохо даа. Нэ, тэрэ дети войны гэжэ хэлэнэбди, ара талын ветеранууд бултадаа 60 гаран болохо даа. Тиигээд ветеранууд хүдөө ажахыда баһа ажал ябуулна гээшэ та хэлэһэн байнат. Тиимэ һаа ямар ажал ябуулна гээшэбта, тэрээн тухай тодорхойгоор. Ну, манай ветеранууд үшөө аргатай байһан хүнүүд бэедэнь бараг байхадань мал дууһаяа баридаг. Үхэр малаа. Зарим ветеранууд таряа юумэ хоряажа эхилхэдээ полевой станда хүдэлдэг, повараар, али үгы һаа тэрэ полеһоо ерэһэн машина ерэхэдэнь тэрэ шэлэнүүр дээрэ тэрэниие хэмжэжэ, учётчигоор хүдэлдэг. Вот хонхолон ветеранууд. Тиихэдэнь, ну, өөһэдынгөө нохи хубиин мал дууһа барина, тэрэмнай тоже хүдөө ажахы гээшэ гүб даа. Үбэл хулһаа бэбдэхэ, ну, огородойнгоо ногоо набшаһа тоже ургуулдаг гүб даа. Яагаа тэрээндэ хүдөө ажахыда хабаадалсадаг. Тиигээд бидэ энэ 26 ондо иимэ түсэбтэй байнабди. Бидэ энэ 25 ондо октябрь һарада Хориин аймаг гаража ерээ һэмди. Тэндэмнай ехэ һонин опыттой байна, ветеранское подворье гэжэ. Энэ Хориин хамаг поселениин ветеранууд ямар огородтой, ямар юумэ ургуулдаг бэ? Тиигээд тэрэнээ хайшан гэжэ переработка хэдэг бэ, хаана худалдадаг, наймаалдаг, тэрэнээ ямар олзотой байдаг бэ гэжэ. Тиигээд бидэ баһа энэ 26 ондо иимэ конкурс эхилхэ һананабди, ветеранское подворье гэжэ. Энэ шэнэ жэлэй һүүлдэ положениемнай хуу бэлдэнхэйбди, тэрэнээ тараагаад бэ. Һүүлдэнь намар тээшэ, сентябрь, октябряар дүнгүүдынь бэ хараха гүбди даа. Тэрэтнай ехэ һонин, юундэб гэхэдэ, ехэ һонирхожо манай ветеранууд тиимэ юумэндэ хабаадалсадаг. Хүн бүхэн гээд өөрынгөө огородойнгоо ургуулһан юумэ, томо гэгшын тыква юумэнүүдые, үдэгэн хартааб, хлеб ха, морковь юумэнүүдые харуулхадань, тэрэнь тоже һонин байдаг гүб даа. Тиимэл даа. Мүнөө дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшэ болобо. Тиигээд таамнай, Зоригто Доржаевич, ехэ хэрэгтэй ажал ябуулна гээшэт, тэрээндэ танда ехэ баярые хүргэнэбди. Һайн даа, баярлаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд лэ манай саг дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.